yog lam npaum cuav lam hu rau tias los sis twb yog Meev Ntxhais mas nej yog lam hu zaj nkauj rau hu Meev Ntxhais na. Ntuj nub hauv ntuj nub yog koj rooj tshauv, nej tuaj coob coob los dej xauv npau. Niam txiv ob tog tau nyab tau vauv, txhua leej txhua tus zoo siab. Zoo siab hnub no nej sib tau lawm, kwv tij sawv daws zoo siab txhua tus. Foom koob hmoov rau nej lub neej, kom nej ua neej txuas muaj nyiaj nplua nuj. Xyov txij hnub no mus ntawm tom ntej, khwv nqis kom los tsuas muab tau ntau, kom ho muaj tub muaj ntxhais zoo nkauj zoo nraug. Ua neej kom sib hlub kom mus txog hnub laus, kom noj haus dawb kuav li cas nrog. Kom nej zoo siab hnub no nej sib yuav ntawd, niam noog txiv qhuab txiv noog niam hais, ua neej kom cia phab tim huab tais. Nej qhov cov ces hu yog tsis yog hab yog lub sab paj ntuas los muab, nej muab cem cem tsis los kuv tsis hu li cas kuv hu yog Meev Ntxhais lub neej hnub no xwb. Xyov txij hnub no mus lawm tom ntej, khwv me kom los tsuas muab tau ntau, muaj tub muaj ntxhais zoo nkauj zoo nraug. Ua kom ua neej kom sib hlub kom mus txog hnub laus, kom plaub hau dawb cuag li cas nrog. Nrog nej zoo siab hnub no nej sib tau lawm, yuav niam noog txiv qhuab txiv noog niam hais, ua neej kom cia pab tim huab tais. Yog hab tsis yog los nej cov nam yuav txwv los yog zaj nkauj hu li ces kuv tus zaj nkauj has li los yog hab tsis yog los nej txhob xav li lawm. Hnub no los tsis yog leej twg yog kwv tij ob tug tus me ntxhais mus ua lub neej rau hnub no ua ti los tsis muab tsis lam muab ib zaj nkauj coj los hu pub li los yog kuv tsis yog hu los pub mej os, zaj nkauj ces hu pub rau me ntxhais lub neej hnub no xwb. Thov txim rau sau cov nam yuav txwv suav dlawg los mej txhob muab tas yog kuv hu rau mej ho yog lub neej ntawm cov me nyuam lub neej ces leej twg los peb ua nam yuav txwv ces peb xav kuas puab mus ua neej ces yuav sib sib hlub ho ua neej mus rau kuas puab yuav tsum sawv cia paj tim huab tais mus rau kuas puab lub neej vam meej kuas peb ua nam txwv ces peb twb muaj ntau ib tug kev khaum vam, peb twb tau muaj ib tug kev coj lus, luag tas ua qoob ua loo coj lus npaj tshaib tu tub kiv vaj laug ces puab hnub no puab lub neej ces lam hu ib zaj nkauj coj pub li los sis cov nam cov txwv cov phuv yawm los sis mej txhob muab qhov yog los mej yuav, qhov tsis yog los mej tus pab muab zam xwm pub kuv, es kuv yog tus neeg es kuv muaj nyiam hu nkauj. Qhov yog ces tej thaum hu tab tej qhov tsis yog los muab tshau zog mej los sis mej txhob muab xav li cas, ces thov txim rau mej sawv daws na. Kuv ib yim thov mej ib yim npuaj tes kuv saib zoo li cas, yog mej tsis npuaj tes kuv ces kuv nug yog nkaus ib yam kuv twb tsis tshua npe tsis no tias, ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam nyiam hu nkauj. Yuav kom yog hu nkauj Hmoob ces kuv twb tsis paub hu, tab yog hu nkauj, ho yog nkauj ho yog hu kawv txhiaj ces kuv twb hu tab sis kuv tus neeg kuv tsis nyiam hu kawv txhiaj ces thov mej cov nam txwv los me tub me ntxhais puab tau lub neej los sis mej leej twg tau tuaj nrug puab noj tshoob noj nuj los sis leej twg twb txwj txuj kev noj qab zoo, leej twg los mus tsev los leej twg twb tes rov qab mus hlub hlub niam poj niam nyuam, leej twg twb los sis twb tes tus laus los sis nyob puas xoob mob muaj nkeeg, tus hluas los yuav tsum hluas hluas xwb paub los mus hab. Thov ua tsaug no na. Dab tsi tam ib qho ua rau dab zoo siab tshaj plaws cov phooj ywg, hu tau zaj nkauj zoo tshaj plaws rau hnub no. Kuv txaus hnub no.